Salim Touari versus Daniel Rutkowski na zasadach boksu. Ciekaw jestem bardzo tego starcia i wcześniej zarzuciliśmy Salimowi, że będzie miał sporą przewagę warunków fizycznych. Dużo ciosów w taki sposób nieszablonowy, niewidoczny, w jaki mógł zaskoczyć swojego rywala. Zaczynają spokojnie, ale widzimy, że to Rutek już teraz szachuje pozycją. Zmienił na Mańkuta. Jest luźniejszy, Rutek jest naprawdę luźniejszy, takie luźne łapki, naprawdę fajny balansik. Salim mało zrywny, bo porównując jego styl walki do Rutka, obydwoje wydają się bardzo luźni, ale w momencie, kiedy to Rutek zaczyna wyprowadzać ciosy, jest taki naprawdę bardzo spięty, ale również celny, bije takie soczyste ciosy. Salim troszeczkę cały czas wygląda, jakby bardziej machał rękami niż zadawał jakieś wyraźne ciosy, ale może dzięki temu łatwiej będzie mu uzyskać zmiany tempa w wykonywanych akcjach. Połowa rundy za nami. Widzimy, że ta walka coraz bardziej nam się otwiera. Z takiego badawczego początku mamy teraz już coraz dłuższe kombinacje, coraz większą chęć trafienia przeciwnika. Tak, ciężko byłoby wskazać, który z zawodników staje się większym faworytem, ale tak jak wspomniałeś, zwiększa się intensywność tego pojedynku. Mam wrażenie, że chyba troszeczkę Rutek bardziej aktywniejszy, więcej ciosów zadaje. Cały czas są to zdecydowanie ciosy, które padają na blok. Mało czystych ciosów, mało wyraźnych, mało mocnych ciosów. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało w dalszym przebiegu tego pojedynku. Podoba mi się praca na nogach, jaką wykonuje Rutek. Tak naprawdę to daje mu bardzo dużą przewagę, bo w bardzo krótkim czasie potrafi się szybciutko zbliżyć do swojego rywala i w momencie, kiedy Salim próbuje wykonywać akcje kontrujące, on naprawdę z takimi opuszczonymi rękami spokojnie odchodzi na nogach, przy okazji bardzo dobrze i precyzyjnie czuje dystans. Więc może nie jest dużą przewagą, ale tą rundę bym zapisał zdecydowanie dla Rutka. No przede wszystkim to, że jest to, czego moim zdaniem brakowało nam w tych wcześniejszych walkach, czyli są również dłuższe kombinacje i mały odsetek ciosów nietrafionych. Jeżeli te ciosy są nietrafione, to one wynikają właśnie z dobrej obrony zawodników, z dobrego uniku, z jakiegoś odskoku, z bloku. Ale to przede wszystkim świadczy o poziomie. Dzięki czemu możemy zaobserwować, jak wyglądały walki zawodników właściwie na tym underkarcie, jak wyglądały walki zawodników w main evencie. To, co wspomniałeś, to już jest dużo większa precyzja, dużo większa dokładność, dużo bardziej dokładnie wykonana również same założenia i strategia walki. O, bardzo ładnie, taka właściwie tutaj przykład kombinacji, w której tutaj właściwie wchodząc blisko rywala zadaje 4-5 ciosów, odchodzi bardzo czujnie, cały czas obserwując, mając dobry przegląd. Tak, tutaj każdy cios był bardzo ładnie wyprowadzony, był przemyślany przede wszystkim, to nie były ciosy rzucane na oślep. Bite krótko, bez tego dodatkowego takiego zamachu. Runda druga. Po raz kolejny Rutek z taką szybką kombinacją. Dokładnie, a w łatwy sposób, w takim cudzysłowie, Salim traci tą przewagę tego swojego wzrostu, tego dystansu, bo właściwie bezkarnie podchodzi Rutek, wyprzedzając go teraz. Fajny, dobry lewy, prosty, stopujący. Myślę, że częściej tą lewą ręką powinien operować Salim właściwie jak karabin maszynowy za każdym razem, kiedy pojawia się taki
newralgiczny dystans, który Rutek próbuje skrócić. Salim powinien na to reagować, zatrzymać go lewym prostym, a dość bezkarnie cały czas podchodzi blisko swojego rywala Rutek. No, Salim ma jednak przewagę wzrostu, powinien ją wykorzystywać właśnie używając tej lewej ręki. Ładna, mocna prawa teraz. Teraz tak, dokładnie. Podobnie tak jakby zawodnicy słyszeli naszych komend, naszych rad. Faktycznie Salim jakby zaczął trochę bardziej realizować swój gameplan. Dobry, prawy prosty, dokładnie. Także finalnie naprawdę chyba muszę posłuchać tego podsłuchu. Tak, fajnie chłopaki, że słuchacie. Tak, ta runda się zdecydowanie bardziej wyrównała, chociażby z tego względu, że Salim zaczął realizować taktykę, na którą dużo wcześniej już był zobligowany. Kolejny dobry, prawy prosty z pozycji, później dobra praca na nóżkach, odejście. W klinczu wykorzystanie elementów zapaśniczych, które obydwu panom nie są absolutnie obce, właściwie pewnie za nimi nieco tęsknią. Dobre zejście. No, szuka tego klinczu Salim, kiedy Rutek tylko i wyłącznie przełamie dystans. Tak, dobrze wie, że największe właściwie zagrożenie Rutek ma w swoim półdystansie, więc w momencie, kiedy już tam się znajdzie, to Salim próbuje klinczować, ale faktycznie Rutek sprytnie odeszli na nogach i taką dobrą akcją bokserską dobrze zaimponował w tej rundzie mi, myślę, że zaimponował sędziom, bo byłem gotowy powiedzieć, że ta runda jest dla Salima, ale im bliżej końca, tym bardziej Rutek o sobie nie daje zapomnieć. Tak, tak, ale też klinczuje tak z bardzo niskimi rękami, tak typowo zapaśniczo. Po raz kolejny faktycznie seria ciosów na głowie Salima. Szkoda, bo miał dobrze wypracowaną przewagę w pierwszej fazie rundy Salim, która delikatnie zaczyna mu się wymykać. No tutaj tak większy klucz bokserski, tak lepiej poukładany boksersko jest Rutek. Szczególnie to właśnie akcjach takich, kiedy trzeba sklinczować. Tak, to prawda i właściwie naprawdę imponuje dużą ilością ciosów. Ma świadomość tego, że faktycznie szuka błędów u rywala i sprawdza go bardzo często. Najlepiej Salimowi szło w pierwszej fazie rundy, kiedy realizował swoją taktykę, kiedy tak naprawdę był bardzo czujny za każde podejście. Rutka był za to karcony, czy to lewym prostym, czy tam kilka razy stanął bardzo twardo, stabilnie, zatrzymał go mocniejszym prawym prostym, ale później finalnie gdzieś nie wiedzieli, dlaczego przestał tą swoją taktykę realizować, no i ta walka zaczęła wymykać się mu co nieco z drogi. Także fragmentami faktycznie Salim pokazywał, że kiedy realizuje taktykę, ta walka jest pod jego dyktando, pod jego kontrolą. Kiedy tego nie robi, Rutek również bardzo dobrze wie, jak zdobywać punkty. No i zobaczymy, jaki będzie obraz rundy numer 3. Tu był przykład takiej właśnie akcji. Prawy prosty z miejsca, później odejście na nóżkach, kolejny prawy, kolejne odejście. I to są właśnie elementy, których Salim powinien w tej rundzie szukać jak najwięcej. Tak, no kwestia właśnie, kto narzuci swoją grę, jeżeli będzie długi dystans i długie, proste Salima. A to było to ładne przerwanie właśnie akcji przez Rutka, bardzo fajną, krótką, dynamiczną akcją bokserską. Z drugiej strony przełamanie dystansu i właśnie te akcje w takim klinczu, w półdystansie po stronie Rutka. No zobaczymy, jak będzie wyglądała ta trzecia runda. Ale zerwał się takim bezpośrednim prawym prostym z delikatnym doskokiem na delikatnym wykroku. Faktycznie odskoczyła delikatnie głowa Salimowi. Zobaczymy, czy postanowi się w ten sposób jakoś odegrać swojemu rywalowi. Szybszy, Rutek jednak jest szybszy. Pracą na nogach, dynamicznie wyprowadza ciosy. No i widzimy, że pojawiła się krew na twarzy Salima. Ona już się pojawiła podczas rundy drugiej. Nie wiem, czy bardziej nie wynika to z jednego zdarzenia głowami, bo tam widziałem, że panowie przybili piątki, przeprosili się wzajemnie, więc takie zupełnie nieintencjonalne, ale mogło dojść do tego zdarzenia. Tak czy inaczej, 2 minuty do końca tego starcia, 2 minuty do końca gali, bo jest to, przypominam, main event dzisiejszego wydarzenia.
Daniel Rutkowski versus Salim Tuari na zasadach bokserskich. Salim niebieskie owiki, żółte Rutek. Pierwszą rundę zdecydowanie oceniliśmy na korzyść Rutka, druga była nieco wyrównana ze skazaniem na Daniela. Trzecia, myślę, że bardzo zbliżona do rundy drugiej z niewielką przewagą Daniela. Ładne są te kombinacje Rutka. Ładnie stara się odgryźć Salim. No, mimo że panowie bokserami nie są, to ten pojedynek bokserski rzeczywiście daje sporo emocji. Może się podobać, troszeczkę brakuje mi takich zmian tempa, faktycznie umowy, że to są tylko 3 rundy, po tylko 3 minuty i faktycznie momentami można byłoby faktycznie dać siebie więcej. No, to wreszcie, dobry lewy na lewy, tak, dobre akcje w tempo, im bliżej końca, tym faktycznie panowie znowu jakby nas usłyszeli, Tak. znowu podkręcają co nieco tempo, także troszeczkę na to liczymy, na to czekamy, to się zaczyna podobać, niech będzie tego więcej. Dobra akcja, prosta akcja, lewy, prawy, ale jeszcze zaczynają panowie po akcjach zostawać, zaczynają te akcje, te wymiany być coraz dłuższe. Może to do końca nawet nie spełna, ponieważ 20 sekund zostało. Może uświadczymy jakiś knockdown, faktycznie takie wymiany by się przydały, takie wymiany również to prowokują. Teraz krótki clinch, za chwileczkę młoteczek oznaczający ostatnie 10 sekund, który padł w tej chwili. Zobaczymy, jak panowie na to zareagują. No panowie, dawać, bo ta wymiana na sam koniec będzie mile widziana. Dla publiczności, dla sędziów to koniec. Moim okiem, moim zdaniem, myślę, że sędziów, myślę, że publiczności. A, przepraszam, mamy boks. Mamy 4 rundy, mamy main event. Gdzie ja na skróty. W każdym razie wszyscy już dobrze znają moją opinię w takim razie po 3 rundach. Zobaczymy, co pokaże final round. Ale im dalej w las, tym ta walka wygląda coraz śmielej. Myślę, że coraz bardziej może się podobać. Także miejmy nadzieję, że przed nami taka typowa wisienka na torcie. A tutaj ładna akcja zaczęta podwójnym lewym, potem ten hak. No i tutaj Chyba ta akcja lewy na lewy, która bardzo wyraźnie zastopowała atak Rutka i właśnie poprawił to jeszcze jednym lewym prostym. Szkoda, że nie było kolejnych ciosów, bo myślę, że był delikatnie przewrócony i na takie ułamki sekund mógł tam faktycznie Salim zaskoczyć. Tu kolejna prosta akcja, lewy, prawy, ale bardzo precyzyjna. Salim ma naprawdę ciężką rękę. Mówię to jako osoba, która stoczyła z nim w życiu naprawdę nie jedną, a myślę kilkanaście, kilkadziesiąt rund. Patrzcie, to nie są rękawice do MMA, do których obydwoje panowie są przyzwyczajeni, ale to są rękawice bokserskie, to znaczy tylko 10-uncjowe, więc to tak naprawdę śmiało można zrobić niemałą krzywdę swojemu rywalowi. I Salim, jeśli naprawdę dobrze się odkręci, odpali, wejdzie w odważniejszą wymianę, czyli troszeczkę zaryzykuje, to myślę, że naprawdę ma prawo z tego wyciągnąć bardzo dużo. To 20 sekund do końca pojedynku. Salim pokazuje, że chyba doszło do jakiegoś kolejnego zderzenia głowami. Panowie naprawdę, zwłaszcza Rutek, dość odważnie, dynamicznie skraca dystans, więc w momencie, kiedy Salim nie zrobi mu na to miejsca, w dość prosty sposób mogą się panowie dać trafić. Teraz bardzo fajna wymiana. Ładnie poszukał prawym overhandem nad lewą ręką Rutek Salima. Tu była próba clinchu, a skończyło się finalnie małym obaleniem. 1,5 minuty połowa rundy. tak, ale tutaj jeszcze raz zauważę ten fakt, że kiedy jest clinch,
To Salim w nawyku szuka po prostu podchwytu, a Rutek no, tak typowo boksersko szuka właśnie ciosów. Po raz kolejny jakieś tam zderzenie głowami. Mam wrażenie, tym razem łokciem delikatnie zahaczył o głowę Salima i również mam wrażenie, że było to nieintencjonalne, no ale faktycznie zwrócił mu o to uwagę Salim. Niecała minuta do zakończenia tego pojedynku. Dwadzieścia sekund do końca. Czy panowie spróbują jeszcze zaryzykować jakąś boczną akcją, która by tak naprawdę mogła się okazać akcją kończącą lub może akcją przerzucająca szale na zwycięstwo na którąś ze stron, choć tak naprawdę chyba to Daniel Rutkowski pozostanie zwycięzcą tego pojedynku, który był aktywniejszy, trafiał częściej, celniej. Ale brawa dla obydwu panów za bardzo dobry, na wysokim poziomie technicznym pojedynek z mocnym zaangażowaniem. Wreszcie widzimy panów, którzy są naprawdę mocno zmęczeni po walce. Oznacza to, że naprawdę każdemu z nich mocno zależało na zwycięstwie, mimo że nie jest to ich korona dyscyplina sportu. No tutaj widzimy jeszcze, panowie wymienili jakieś uwagi słowne, ale wszystko oczywiście w sportowym duchu. Tak, myślę, że wyjaśni sobie kilka fakcie tych niechcących starć głowami, do których mogło przykleić chyba i przy jednej z takich właśnie starć chyba właśnie pojawiło się krwawienie u Salima. No może któryś z narożników krzyczał użyj głowy do zawodnika. Wziął dosłownie do siebie, co by nie mówić, zrealizował taktykę. Nie można mieć do niego pretensji. Czas na ostatni werdykt jubileuszowej gali Silesian MMA 15. Zaglądamy w karty punktowe, a tam sędziowie byli zgodni w ocenie tego pojedynku. Każdy z nich punktował dokładnie tak samo, 40-36. Jednogłośnym zwycięzcą zostaje Daniel Rutkowski! Zgodnie z naszymi oczekiwaniami, tak jak przewidywaliśmy właściwie, to Daniel Rutkowski zostaje zwycięzcą tego pojedynku.